Sì, poi fui vera, 1300 era 8 secondi. Va.